warga lom. Nyan. Warga nyan bék turot-turot sagai kah. Beudeuh jih keudeh bak troyong, bék lagée kah. Meutroyong mantong deuh. Teuingat ilée ureuëng agam nyan, "Ya Allah, reuncana taneuk bahagia kok nyoe mendapatkan dosa." Hai pike lé. Oh, dudoe nyoe kon, kon, kon. Hati, Pak Geuchik sang teungoh na paih ulée. Kita geutanyoe ata na paih ulée ngon jawaban ulée geutanyoe, nyan na paih ulée gob. Kadang pat lheueh meunukon Pak Geuchik, pat mantuk ka Pak Geuchik, nyan jih teurai jak. Tiba-tiba teungoh ijak hai mi meutuah, meurumpok ngon Teungku Meutuah. "Assalamualaikum, Teungku Meutuah." "Waalaikumsalam. Peue na bakat?" "Alhamdulillah, Teungku Meutuah, lôn karab na dek-dek beuh." Jaweueb lé Teungku Meutuah, "Alhamdulillah, karab tamah lom makmum likot." Geutamah lé Teungku Meutuah nyan, dek-dek yek nyan bri teupat meulasah beuh, bék lagée kah meumeulasah hantom deuh. Teungoh di kapal lé. Teungku Meutuah pih pat teupeh keu nyan. Ah, dudoe meurumpok ngon ngon jameun masa SD keunan mi. Ah, meurumpok ngon ngon jameun ikheun. "Eh, lôn karab na dek-dek yek beuh." Ijok lé ngon, "Soe tanyong?" Pokok jih man siuroe-uroe nyan nyen hana meuhojak. Ya. Umi ureuëng syik yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Singkat mantong taneuk peugah hai mak, sikureueng buleuen lheueh neumeungandong lé ureuëng syik aneuëk manyak meunokon nyang na dalam kandongan, lahélah aneuëk teucinta keunoe u donya. Watée lahé hai mak, teunyata sidroe aneuëk agam nyang cukup ganteng, cukup tari. Dumna ganteng teungku, ngieng keunoe. Ya. Hana deungoe lé, ya? Hana deungoe lé, mi, ya? Ah, ngieng keunoe, bèk han turi nyang teuh mina. Umi ureuëng syik yang berbahagia yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena aneuëk nyang cukup treb ka geuidam-idamkan, uroe nyoe ka lahé, lé mak teuka bahagia cukup luar biasa, lé ayah teuka bahagia cukup luar biasa. Adak bahasa geutanyoe geukheun lé ayah, "Selamat datang hai ubat hati. Gata hai kandé bijéh mata ma. Ka treb po ma preh yah idam sabe. Preh gata lahé keunoe u donya, jinoe hai aneuëk gata ka lahé. Keu ubat até si ayeue mata, taéh beubagah hai intan padé. Poma ayôn lé lam ayôn ija. Taéh hai neunda sayang, jinoe poma peudoda, óh rayeuk gata hai aneuëk intan. Beutatem tulông agama, beutatem tulông agama. Seunang luar biasa, sidroe ayah, sidroe mak nyang geudambakan sidroe aneuëk. Takdir Allah, Allah berikan kesempatan untuk punya. Umi ureuëng syik yang berbahagia, tiba-tiba hai mak, di ketika umu nyan di umu 2 thon. Mi, saah aneuëk nyang lahé meunokon umu jih 2 thon. Di ketika nyan mak Allah Taala neuuji. Peue neuuji? Bak saboh uroe aneuëk nyan imoe meusyek-syek, meusyek-syek. Óh watée imoe sapat, hai tem peue nyang geupeubuet kan. Geutingkue lé mak, geutingkue lé mak, ih pih kan, geupeuplueng-peuplueng lé mak, geupeuplueng-peuplueng lé mak pih kan, geucilok yue tutôp raga, yue tutôp raga pih kan. Saboh kan. Ka keuh hai mak di ketika nyan teunyata óh watée neupeulheueh, óh neupeutreun bak tanoh. Nyan di ketika nyan barô diem, sedangkan mak sibuk untuk jak magun keu ayah nyang mantong gleh. Paih geukalon jeuem lé ureuëng inong nyan jeuem ka poh 2 uroe. Teuingat geuh, "Ya Allah, poh 2 uroe gohlom geurumpok magun, pasti nyoe keunong tapak kuah teupeulemak deuh." Atai lakoe geuh nyan teuka meunan akai teuh lakoe dum. Asai teulat bak magun ureuëng inong ka trom ureuëng inong. Na nyang pungoh? Ha? Neupeugah beujujur yue. Na peue na? Lagée nyoe jeuet neupeugah. Si ayah tipék mata lé, bék lé beli ya, deungon teuntèe. Geubeli ya? Kan? Hana. Alhamdulillah, lakoe inoe lôn yakin tiga gét that akai, ka ya. Paléng sidroe dua. Lhèe peuet. Limong, nam, tujoh. Insya Allah ramé cit. Umi yang berbahagia yang dirahmati oleh Allah. Lheueh neupeutreun aneuk nyan hai mak, aneuk nyan tiba-tiba iteubiet ju keudeh u luwa. Óh watèe iteubiet u luwa hai mak, sidroe mak nyang cukup sayang keu aneuk geutakuti teujadi hal nyang hana geuinginkan. Tiba-tiba hai mak, geucok adak bahasa geutanyoe kanot-kanot geupeuduek bak babah pintoe sambilan geumagun geukalon ateueh aneuk. Óh watèe geukalon ateueh aneuk sabe-sabe geuteuingat sayang geuthat-that keu aneuk. Teutapi takdir Allah, teungoh-teungoh aneuk nyan imeu'en tiba-tiba troh saboh serigala nyang cukup raya. Irukhom-irukhom bak takue hai mi meutuwah. Meukeue mata sidroe mak geukalon aneuk nyang teungoh ipeuplueng lé rimueng, lé serigala. Walau geuteupeue lé mak nyan han ék geupeulét untuk geupeucrok rimueng nyan. Tapi lé mak meunoe kon tidak putus asa. Geubeudôh geusilak ie jangkrong geupeucrok aju rimueng nyan. Ie rimueng pih iplueng aju-aju. Ie ureueng inong nyan geupeucrok masak-sak ilikot. Sehingga karena jiôh that ka iplueng rimueng ureueng inong nyan cukup hék ka geupeucrok. Geukheun lé ureueng inong nyan, "Hase nyoe, hék that-that bak tapeucrok. Leubeh gét tajak ie lé dua neueng." Hana deungoe lé, Mi, ya? Oh, ka. Bèk ulo-ulo lah masa aku ke rimueng. Hai, cerita tanyoe, cerita ureueng inong geujieb ie karena geupeucrok ri. Pane jieb ie lé rimueng, soe peugah? Hana jieb ie rimueng gobnyan geujieb ie, ureueng inong meunoe kon. Buka. Umi yang berbahagia, teungoh geupeucrok-peucrok lé ureueng inong meunoe kon, Allah neukheun bak malaikat, "Ya malaikati, wahai malaikat lôn, asyhadu, persaksikan olehmu peue nyang teungoh teujadi pat dunia. Sampaikan apa yang hendak aku sampaikan." Geutreunlah malaikat Jibril. Lagèe nyan geutreun malaikat Jibril, Umi yang berbahagia. Lagèe nyan geutreun malaikat Jibril, Umi yang berbahagia, di rimueng nyang teungoh ipeuplueng aneuk ureueng inong meunoe kon. Tiba-tiba paih kalon ka malaikat Jibril ikeue meugrak teudong. Geutanyong lé malaikat Jibril, "Mueng, po aneuk ah?" Ijaweueb lé rimueng, "Aneuk gob, malaikat." "Ka nyoe soe po?" "Aneuk gob." "Nyang keu soe po?" "Aneuk kak jih." Kak jih ka teungoh peucrok ilikot, na teuingat nilai mantong. Ah. "Oh, aneuk kak jih." "Nyo." "Po?" "Han." "Po?" "Han." "Po?" "Han." Nyan mungkin inan wab raya su rimueng dari jameun kon. Ya. Geukheun lé malaikat, "Allah, geuyue po?" Ijaweueb lé rimueng, "Oh hai, po." Ya, ternyata hai mak, binatang yang tidak punya akal kalau disebut nama Allah, ia takut meugép-gép. Tapi pakon geutanyoe nyang na akai watèe taseubut nan Allah, teugeureuhung-geureuhung, teugeureuhung-geureuhung, lagèe kaméng teupanggang. Ya. Ka keuh 'oh dudoe. Ipuwoe lah lé rimueng, sambilan iwoe geukheun lé malaikat, "Wahai rimueng, Allah neutitipkan salam keu gata." "Gét, ya malaikat." Di ureueng inong meunoe nyang cukup jiôh tinggai mantong peucrok-peucrok geuh nyan. Rimueng ka lheueh jeuet kupi-kupi tadi. Nya. 'Oh dudoe beudôh rimueng ipuwoe aneuk nyan bak thot. I ureueng inong meunoe kon teungoh peucrok-peucrok pageue rimueng ka ibalek. Teuingat geuh, ka paloe, ka ibalek kah? Meugatrek teungoh geuplueng lom keudeh u likot, pakon? Ya geuh. Teuingat lé nyan ka maté yoh sang kali pajoh aneuk droe kai, aneuk teupeue droe teungoh treuk. Geujak meusom keudeh lam lungkiek depu. Nyang geujeungeuk keu luwa na ijak troh keunoe bah rimueng nyan. Teungoh-teungoh geujeungeuk hai mi ureueng syik nyang berbahagia, tiba-tiba ka na su aneuk manyak mo. Lagèe nyan su aneuk manyak mo geudeungoe su nyan hana aséng pasti aneuk geuh nyan. Bagah-bagah geuteubiet u luwa paih geukalon aneuk geuh nyang teucinta mantong teutiek inan. Teungoh lam kondisi dimo. Bagah-bagah lé ureueng inong meunoe kon geurungkhom aneuk geuh. Geukheun bak aneuk, "Ya Allah, ya Rabb, meutuwah that gata aneuk hana ipajoh lé rimueng. Nyan meunyoe kuteumé meunoe rimueng nyan, meunoe beurot." Teubeut lé rimueng. Teungoh geukheun meunyoe kuteumé rimueng nyan, meunoe beurot. tiba-tiba ka su rimueng likot. Wow. Nyan lagèe nyan su rimueng. Bèk neuseuôt lé nyoe, teuka peugah droe keu rimueng. Lagèe nyan geubalek keu pageue ka rimueng. Lôn hana kupeugah rimueng. Lagèe nyan kuteungku, ka rimueng. Ka teuka ya takdir Allah, Allah neuizinkan rimueng nyan berbicara dengan bahasa manusia. Peue kheun lé rimueng? Wahai ureueng inong hai, na tateukeun gata uroe nyoe, aneuk gata uroe nyoe seulamat daripada babah lôn? Hana, rimueng. Karena gata jameun pernah tameuseudeukah, satu suapan dibayar dengan satu suapan. Toh satu suapan nyang geujok mi, ata lam babah neusuet neujok keu ureueng mita seudeukah. Maka Allah uroe nyoe geujaga aneuk ureueng nyan, walau ka lam babah rimueng, tapi neusuet keu ureueng inong tersebut, neubayar oleh Allah satu luqdah dibayar dengan satu luqdah. Umi ureueng syik yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah. Nyan hai mak fadilah seudeukah. Nyang keujeuet geutanyoe bèk kriet-kriet bak meuseudeukah. Na ureueng inong di gampông ulôn putôh igoe watèe meuseudeukah. Nya. Kriet geuh nyan kon keu gob, keu lakoe. Asai ka geuwoe lakoe geudeng, padum na raseuki? 100. Man 100 keunoe. Man 100 keunoe. Tiba-tiba ka lheueh seumayang Maghrib ikut meunasah. Pengumuman. Geutanyoe malam nyoe tajak Samadiyah keudeh u gampông Pulan. Geubeudôh bak gurée lé lakoe bak rumoh. Hai. Abi péng. Peue péng lé droeneuh? Hai péng nyang kujok meunoe uroe. Kupeue, kupeue? Hai lôn jak Samadiyah, hana kadeungoe su pat ikut tanyoe lé Teungku Imum, peugah lé Teungku Imum uroe nyoe na Samadiyah. Jak u gampông jih. Beudôh lé peurumoh nyang ka tan pleuh, teubun nyang. Oh, at péng. Nah, nyang baru lakèe ka siat. Geujok, prak geujok, 5.000. Peue jih 5.000? Mang keupeue lé that? Ingat i lakoe, nyan sit, i lakoe pih cukup pai. Geubeudôh geujak keuteubiet keudeh u luwa. Geupeudeh honda, lé geupeudeh honda tinggai geuroe geujak. Nyoe na minyeuk honda peue hana, pat geu-eu bak eu-eu minyeuk nyan kai klep-klep. Até, balek lom. Teuh péng. Peue péng lé, tanyoe beuleum péng. Ai hana minyeuk honda ai deh. Lôn kalon tanyoe minyeuk honda kai klep-klep, kabi péng keuneuk boh minyeuk honda, meu-10.000 mantong. Geujaweueb lé peurumoh geuh, neujak ngon gob jih mantong. Aneuk hana payah minyeuk honda deh. Nyang penting droeneuh ipeuék lé gob mantong, nyan péng nyan jok seudeukah mantong. Nyan akai di peurumoh. Inoe na lagèe nyan akai peurumoh Abu? Alhamdulillah. Hana droe mi. Lôn yakin si ureueng inoe gèt-gèt mandum masoe syeuruga mandum. Ah, meunyo na seumbahyang. Umi ureueng syik yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka geutanyoe bèk kriet-kriet dalam kehidupan. Pakon meunan? Karena Allah akan neujaga setiap ureueng yang senantiasa senang pada sedekah. Ka, itu yang pertama. Yang kedua, ureueng nyang rugoe di dalam dunia dan singoh di akhirat adalah ureueng nyang na aneuk dalam kehidupan tapi dosa gobnyan kekal. Artinya apa? Punya anak di dalam kehidupan nyoe tapi meusaboh hana dalam pendidikan dayah. Nyoe deungoe beugèt mak. Meusaboh hana lam pesantren. Nyoe hai mak kehidupan droeneuh rugoe dunia dan akhirat. Nya. Walaupun uroe nyoe na ipeuteubiet su lé ureueng. Peue ikheun lé ureueng nyang kheun, "Koh bangai-bangai awak dayah." Nyang ilôn ngon punyueng droe abi lôn deungoe. "Koh brok-brok akai awak dayah." Nyan na ureueng kheun uroe nyoe. Kadang sina lam kawan nyoe. Ya. Karena penasaran lôn deungon bahasa nyang lagèe rupa, lôn beudôh dari Geumpang lôn jak u Samalanga. Lôn jak trek eu nyoe brok akai awak dayah. Nyoe bangai awak dayah. Teunyata watèe troh u dayah hai mak teujawab. Kon brok-brok akai awak dayah. Peue cit awak brok-brok akai ka ijak u dayah. Nyan. Kon bangai-bangai awak dayah, peue cit awak bangai-bangai ka ijak u dayah. Ya. Dum na brok akai jih jameun di gampông. Ha, nyoe keunoe. Ukoran brok akai aneuk nyan di gampông, asai ka teungeut yah, yah raya pruet di beu. Asai ka teungeut yah, icok spidol permanen, igamba net, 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 net. Igamba net. Lé gamba net ikheun bak adoe, "Adek, dong blah dek." "Keupeue bang?" "Main voli that." Icok ôn buku ibaloi-baloi, main ju voli. Bak soe? Bak pruet yah hai. Lagèe nyan jaga ayah hai, ka paléh, soe main voli bak pruet lôn. Oh, dudoe hai geupike lé meukeutreung that akai, lagèe nyan jak jok u dayah. Troh u dayah mantong imain voli bak pruet net, bak pruet yah hai, hana lé mak, putit. Kam lai mita pruet ngon nyang raya-raya beu dayah. Nyan. Na brok akai? Brok, tapi ka itreun dari pruet yah keu pruet ngon. Ya. Na ureueng nyang peuteubiet su lom, kop bangai-bangai awak dayah. Nyan pih kon bangai hai mak, masa i gampông idong teuha babah, ya babah ro teuradong. Nyan modern nyan. Hai geupike lé mak geujak, ya jok, ya jok di u dayah, ha. Ro babah teuradong. Beudôh jak u dayah. Troh u dayah mantong watèe woe that babah mantong. Tapi hana lé ro babah pakon geupeugah sabe lé gurèe aneuk. Watèe dong ha babah jeuet, ya babah bèk ro. Meunoe sampoe. Nyan buet teungku i dayah, bèk tapike peue. Ibeudôh aneuk nyan sampoe. Asai ka meuri babah keuneuk ro sampoe lé jih. Iwoe gampông idong babah mantong teuha meunan. Tapi babah hana ro lé. Na perubahan lé jak u dayah? Na. Teuh, broker ro babah ureueng hana ro lé. Nyan fadilah jak u dayah. Ya. Man teungku pakon meunan, adam deh kan beuseuhat di ka troh dayah. Oi, peue pakon meunan? Ban jak jok kan jameun kan? Nyan jak jok jameun musyawarah aju nyan. Ya. Musyawarah aju ngon mak. Geukheun lé mak, "Abu, nyoe sigam ho tamé." "Bui padub?" "Nyang bui sa." "Warna kulit?" "Putéh." "Watèe jak aman, hana capiak?" "S3." "Jok S3. Nyang kulét putéh watèe jak hana capiak, S3." "Nyang bui dua, ya." "Warna kulit?" "Itam manis." "Watèe jak le aman, sigoe-goe sagai meunyeugleut-nyeugleut." "SMA." Nyan awak peungeulong koh naleueng keubeue. Nyan, ya. Jak jok SMA. Rupa jih na aneuk keuneuk ceuet saboh treuk. Ya. Numboi lhèe keuban. Warna kulét biru dongker. Watèe jak lagèe moto peutaah meunoe-meunoe. Geutôi lé, jak jok u dayah keu beukai uroe kiamat. Nyan yah paléh. Nyang lagèe nyoe-lagèe nyoe, jak jok u dayah beukai amalan keu uroe kiamat. Neupeugah teuh teungku hana geunteng-geunteng sagai teungku. Ya. Hana gron-gron sagai teungku. Watèe geujak le tingét, kiban han tingét dari gampông kan ka masalah. Ya. Nyoe watèe tangieng hi teungku hana gak watèe dia. Watèe geukalon hi teungku hana gak watèe. Ya. Teumasuk bireuen-bireuen nyoe lah nyang na meuri gleh-gleh teungku beu. Teumasuk abi geutanyoe. Nyan padahai abi ngon lôn tuha abi. Muda that lôn. Tapi watèe tangieng hi tuha lôn. Ya, pakon lagèe nyan teungku, karena ilôn meunoe judul udép lôn. Judul udép lôn layèe ya, patah deuen, maté han udép itan. Ya. Ya, teumasuk ibireuen watèe tangieng gurèe-gurèe ibireuen gab até tu. Adak geujak mita sumbangan, "Assalamualaikum, kamoe dari dayah." Hi ju. Nyoe kan, nyang mudén-mudén lôn troh mita sumbangan bak droeneuh. Hai, tajaweueb peurtanyaan droe dari pane teungku? Dari Geumpang. Peue na pakat teungku? Ata ka surat bak jaroe, peue pakat ka mita sumbangan. Tapi tanyong sih. Ujong-ujong tanyong, "Syeh hana gab até ku sagai keudroe teungku, hi hana mo sagai." Nya ujong. Nang keujeuet nyan syeh. Mak, ukeue-ukeue si obah bola fikir tiga. Si ajok aneuk nyang keren-keren tiga daya. Ya. Hawa teukeudeh ureueng beugron, beumbrewok kan, beuputéh, watèe jak beugab. Hawa teuh na gurèe mudén-mudén nyan. Beu nyang le-le keu abah nyan. Teukeujak glah meukeudroe keusit, alhamdulillah. Ya, nyan bola-bola fikir nyang sibeuh mi ureueng. Bèk aneuk asai ka reuloh jak jok dayah nyang saboh beukai akhirat. Bèk lé meunan cara berfikir. Umi, uroe nyoe tasayang keu aneuk bukon ngon masa depan nyang terlihat. Peue cit Sayang keu aneuk nyang sebenarnya lheueh meuninggai geutanyoe, na soe kirém doa, nyan keuh nyang sayang keu aneuk. Ya. Nyan na ureuëng uroe nyoe geupike masa depan nyang meunurot ulée geuh nyan sagai. Peue masa depan, bajée beulagak, moto beuna, teuh beungoh na polpen inoe sikrek. Meunyoe nyan syarat masa depan, ilôn ka jameun kon ka sukses masa depan. Ya. Bajée. Hai. Saboh teupeu jai meudua ngon Abi. Na jai laén lam kawan nyoe? Hana, meupat keuchik tan jai. Ya. Moto. Rantah rah tadi, belah deh, ya. Karap tahu turi tadi, tiba ke ada droe. Kadang nyang moto gob, peukara tagob hom keudeh, pokok jih moto. Ya. Polpen, nyan sagai hana. Tinggai tawoe tabloe inong bakak nyan sikrek. Meunyoe nyan jeuet keu syarat masa, tapi masa depan yang sebenarnya kon nyan mak. Toh cit masa depan yang sebenarnya? Droeneuh nyawöng bak gara-gara. Ka troh keunoe bak rukung, iteupeue kheun lé aneuk, "An mak, neukheun mak lagée lôn kheun mak, asyhadu alla ilaha illallah." Takheun lé geutanyoe, "Asyhadu wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah." Tateu'oh lé geutanyoe nyan, "Wa asyhadu Muhammadur Rasulullah." Krak, meuninggai droe. Itu anak masa depan. Keempat, mak. Ya. Meunyoe uroe nyoe cukup gli teuh. Nyoe saya tapeugah bah ileumé sang keunan ileumé syek-syek nyang ék meunoe kan. Partai ék dicak. Hai bajée ék dicak bah lé Abi. Bajée itam kupiah putéh mangka ék dicak. Ya, tapi keu sang watée tapeugah bah ileumé, keu awak nyan na. Ha, keu awak nyang meukasidah meunoe kon, nyang meuseulaweuet meunoe kon, kon mak. Peue cit bah ilmu itu penting secara umum. Nyang rayeuk mesti na ilmu, nyang kecil harus punya ilmu. Seorang anak harus ada ilmu, seorang ayah lebih-lebih beuna ilmu. Ya. Nyoe droeneuh ayah nyang i rumoh kadang na aneuk dara nyang siat teuk neupeunikah, nyoe neusi tanda pih. Meunyoe hana neujak beuet, fasék. Nyan ingat beugét mak. Meunyoe lakoe neuh malam Sabtu, malam Sabtu beuet kan? Meunyoe lakoe neuh malam Sabtu mantong wot-wot ideh i rumoh, nyan pakat kali. Abu, jak kali meunasah. Bèk han sah nikah aneuk teuh. Ya. Sidroe ayah nyang hana geutuntut ilmu fasék. Toh dalil Teungku, tarkut ta'allum kabirah. Meninggalkan menuntut ilmu itu dosa besar. Jadi kon hana seumayang mantong jeuet keu pasék. Hana puasa, pasék cit. Hana boh jakeuet, pasék cit. Hana mita ileumé, pasék cit. Ya. Nyan mi beutingan. Ko jih kira-kira i dara karam kawen, lé taju. Nyoe uroe nyoe sikum dah tanda kira-kira aneuk karam kawen, teuka na peci-peci barô ulo. Nyan tateupat ju beda, ureueng pakèk peci ngon siak karam kawen ngon ureueng nyang ka awai pakèk peci tateupat banda. Pat tanda Teungku, meunyoe peci ureueng ka awai kheun geupakèk, watèe geupakèk geu rincong rakeue geupakèk. Nah, na peci na rincong inoe, nyoe rincong rakeue. Meunyoe geuh nyan aneuk karam kawen, laku tang noh rincong rot likot, habéh tutop peue nyang na. Ya, umi ureueng syik yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mak, maka jih suami ajak mak bak kebaikan. Ka kerenda nyoe sang kana kitab-kitab lantah teupeu. Peue nyang kitab? Keu Nabi. Peue cit? Pantai. Oh, éh ju. Hai meuka jawaban, peue cit? Pantai. Peue teupeue boleh. Oh, éh ju. Umi ureueng syik yang berbahagia yang dirahmati oleh Allah. Dalam kehidupan gobnyan meureumpok deungon Ramadhan, tapi desya gobnyan mantong kekal. Ya, Nyoe hana treb lé mak ka meurumpok ngon Ramadhan ka nyan. Ya, meunyoe lheueh Ramadhan nyoe mak desya teuh mantong keukal, nyan geutanyoe golongan manusia nyang rugoe. Pakon tapeugah meunan? Karena Ramadhan itu penuh dengan keampunan. Ramadhan nyang uroe nyoe akan tarumpok lé geutanyoe dikeue mata geutanyoe nyan penuh dengan keampunan di dalamnya. Berarti meunyoe Ramadhan ka tarumpok, desya hana terampuni, sungguh geutanyoe akan menjadi manusia nyang rugoe. Nyang keujeuet watée Ramadhan lagée Pak Geuchik peugah meunoe, jak seumayang taraweh pih lalée éh i rumoh. Keu nyang meunan Pak Geuchik? Ho ka Pak Geuchik? Oh, ipa. Ya. Nyan watée geupeugah sang kon geureungoe, kon geureungoe mian. Peurintah. Ya. Yakinkan hai mak, uroe nyoe meunyoe hana tajak taraweh, geutanyoe pajan cit lom taneuk seumayang taraweh. Karena taraweh khusus di malam Ramadhan. Nyoe meuseujih malam nyoe hawa taseumayang taraweh 20 rakaat, hanjeuet mak. Berarti meunyoe memang lagée nyan, taraweh hanya ada pada Ramadhan, nyan usahakan Ramadhan nyoe. Walau han abéh full geutanyoe ureueng inong man 30, setidaknya di hari-hari yang tidak berhalangan, bék sampai alpa di dalam tarawih. Umi ureueng syik yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang ketiga. Kemudian yang keempat, saboh teuk. Habéh nyoe laju dakwah. Yang keempat, hai mak, ureueng nyang rugoe lom adalah ureueng nyang meurumpok udeb ngon ureueng syik, tapi gobnyan menjadi anak nyang durhaka. Droeneuh mak lôn tanyong sikrek, na mak aneuk mantong? Na sebahagian, sebahagian teuk hana. Yang pasti tanyoe mandum na mak kan? Na nyang lahé keudroe inoe hana mak? Ah, hana. Hana teuntée lawét nyoe. Teungoh duek-duek pluek lahé namiet. Tuha mak ai hom, pokok jih ka na aneuk inan. Kon le that nyan keujadian mi kan? Nya. Bak kamoe dum mi keujadian meunan. Watée ka na aneuk miet, na teupo aneuk miet hom. Mak ayah dah hom cit. Ayah ai, ka leubeh awai hom. Ya, umi ureueng syik yang berbahagia yang dirahmati oleh Allah. Meunyoe geutanyoe menjadi anak yang durhaka, hai mak, nyan kehidupan geutanyoe, hai mak, menjadi kehidupan yang rugoe dunia dan akhirat. Nyang keujeuet, mulai uroe nyoe, hai mak, kadang-kadang ureueng syik teuh mantong udeb, mantong teuh éh ipat lam keulumbu ka tuha geugaya uroe nyoe. Tanyong bak gobnyan peue nyang hawa. Woe eunteuk woe dakwah tanyong bak gobnyan, "Mak, peue na hawa neuh, mak?" Geujaweueb lé gobnyan, "Hana hawa aku teupeu." Kan kadang na hawa neuh kacang ruboh, roh mantong na ipat lôn jak bloe inoe. Hai kupajoh kacang ruboh, sakét igoe. Hawa neuh peue cit? Meunyoe kon kacang ruboh peue cit neuh hawa, lôn bloe balon ya ipe-pe nyan saboh keudroe neuh. Geukheun lé gobnyan, ka pike lôn keu aneuk miet. Ya, oh, meunyoe memang keu aneuk miet peue cit hawa neuh sipeugah mak. Ternyata geukheun lé mak geutanyoe, "Aneuk, talakée aneuk izin bak lakoe simalam malam nyoe untuk éh sajan lôn." Nyan meunyoe nyan permintaan hai mak beudôh lakée izin bak lakoe. Nya. Beudôh lakée izin bak lakoe peugah, "Cut bang, mak geulakée lôn éh bak rumoh gobnyan simalam, cut bang bi izin keu ulôn." Nyan lé sidroe lakoe pasti mengerti. Gét adoe, silahkan gata taéh i rumoh mak. Tapi nyang cukup sayang na uroe nyoe ureueng inong hai mak nyang han geutem lakée idin. Malah geupeugah bak mak geuh, "Lakée meu'ah mak, lôn han geubi idin lé suami." Pakon han geutem lakée izin? Karena malas geuéh ngon ureueng nyang ka tuha. Bak bantai ka peunoh ngon ié babah, bak teumpat éh hana lé eumpuk lagée biasanya. Karena malas ngon nyan keuh han geutem lakée idin bak sidroe suami. Sehingga hai mak han geuéh ngon mak nyan di malam nyan. Keu seuneungoh uroe, ternyata mak nyang permintaannya geulakée aneuk beuéh sajan gét nyan simalam teuk, beungoh uroe ka neuwoe bak Allah. Kira-kira, meunyoe posisi bak geutanyoe nyang geulakée han tatem éh, beungoh mak geutanyoe geuwoe bak Allah, na meunyeusal atawa han? Ah, na meunyeusal tidak? Meunyeusal. Nyang keujeuet hai mak, meunyoe mantong ureueng syik uroe nyoe peumulia. Nyang keujeuet keunan keu lé ureueng. Masa-masa yoh udeb, yah ngon mak gaséh meusaban. Doa-doa ureuëng nyan, hai sayang tapeumulia. Meunyoe mantong mak lam keuhidupan, ayah lam keuhidupan tapeumulia. Meunyoe ka neuwoe bak Allah. Meunyoe ka neuwoe keudeh u rahmatullah, tieb-tieb óh lheueh seumbahyang, bék tuwoe takirém doa. Tieb-tieb óh lheueh seumbahyang, bék tuwoe takirém doa. Meunyoe gobnyan ka neuwoe bak Allah, tugaih geutanyoe aneuëk adalah takirém doa. Umi ureuëng syik yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka mak nyang uroe nyoe mantong udeb di penghujung kehidupan, nyang mungken mak-mak geutanyoe uroe nyoe cukup tuha ka, tugaih geutanyoe adalah tapeumulia gobnyan. Tapi meunyoe gobnyan ka neuwoe bak Allah, tugas geutanyoe adalah selalu menghadirkan setiap namanya pada doa yang kita panjatkan di sepanjang masa. Nyan tugaih geutanyoe seorang aneuëk. Nyan watée ka lheueh tapeubuet nyan, geukheun geutanyoe aneuëk sebagai aneuëk nyang berbakti kepada orang tua. Pakon sidroe aneuëk peureulée berbakti kepada orang tua? Karena jasa keduanya hana mampu ureuëng balah. Jasa ayah ngon ma sita-sikeunang, sita-sibayang, siumu masa, diphon maya akan gata geutimang. Boh até nang peunoh seutia. Hék tuboh 'oh badan, seb sayang bijéh mata tieb uroe ngon malam, sabe dalam deurita tieb uroe ngon malam, sabe dalam seungsara. Umi ureuëng syik yang berbahagia yang dirahmati oleh Allah. Dari umu sibuleuen menuju keu 2 buleuen, 3 buleuen si Badan geuh han ék geugrak lé, 8 buleuen keu 9 buleuen nyan badan neuh ka rayeuk keue ngon likot. Ka nyan mi? Ka lagée baneng, ya. Nyan dumnan peujuangan sidroe mak. Di detik-detik terakhir di ketika keuneuk melahirkan, teuka penyesalan sidroe mak, seunang luar biasa meunyoe melahirkan. Lôn teuingat mak, saát ureuëng inong lôn pertama kali melahirkan. Peue geukheun lé ureuëng inong lôn, saát nyan dilarang oleh doktor eunteuk hanjeuet na inan. Ikheun lé doktor, "Mohon maaf Teungku, ini kerja kami." Droeneuh Teungku hanjeuet tamong u dalam. Lôn jaweueb lé lôn, "Jih lagée nyan kareuna keureuja lôn, jeuet tamong lôn u dalam." Lôn beudôh lôn tamong u dalam. "Oh, kalau begitu baik Teungku," ikheun. Ka keuh baik, kiban han baik ka. Saát nyan peue teubiet bahasa dari ureuëng inong lôn mi. Neukheun lé mi saát nyan sikrek sambilan neumat jaroe lôn, "Abah, teukeudi lôn meuninggai donya neupeumeuáh bandum desya lôn." Nyang lôn ambil kesimpulan di ketika itu, mak, berarti melahirkan itu adalah sebahagian daripada meninggal. Nyang keujeuet, Melahirkan nyan bagaikan nyawöng, bagaikan panyöt di dalam angén. Tidak ada harapan kemungkinan besar bagi panyöt nyan untuk pasti hidup. Kemungkinan besar untuk mati. Pakon? Karena di dalam angén. Meunan kheueh sidroe ureuëng syik senantiasa bak neupeulahé geutanyoe nyawöng menjadi tarohan. Dumna le mak nyang meuninggai gara-gara bah neupeulahirkan. Maka uroe nyoe geutanyoe ureuëng syik nyang mantong mak, sayangi dan santuni gobnyan, bék menjadi anak nyang durhaka. Pakon lagée nyan, anak nyang durhaka tidak mendapat kebahagiaan dunia, leubeh-leubeh kebahagiaan akhirat. Teuingat lôn lam saboh riwayat. Lam saboh gampông na sidroe aneuëk inong, na sidroe ureuëng inong nyang ka meuninggai lakoe. Meunyoe kheun bahasa gampông kamoe ideh ureuëng inong janda. Tapi ka tuha, kon janda keumbang. Tinggai geuh ngon sidroe aneuëk nyang agam. Karena aneuëk nyan agam, taboh lah nan umpama jih si Rajul. Mak dan si aneuëk. Pakon? Karena Allah neubi saboh keukurangan bak mak nyan. Peue keukurangan? Mak tersebut mata neuh mandua boh buta mak. Hana deuh neukalon sapeue-sapeue. Di keutika Rajul nyan mantong ubeuet, mi ureuëng syik nyang berbahagia, senantiasa sabe imé mak rata keudée keupeue, yaitu untuk mita sumbangan, untuk mita seudeukah. Beudôh dari keudée keu keudée, dari keudée keu keudée untuk mita seudeukah agar mencukupi dari uroe keu uroe. Di keutika si Rajul nyan kira-kira ka troh ték untuk ijak sikula SD, saát nyan ikheun lé Rajul bak mak, "Mak, lôn jak cit sikula SD mak beuh lagée gob." Geukheun lé mak, "Aneuëk, bék tajak sikula aneuëk. Nyang peurtama mak hana péng aneuëk, tajak u dayah mantong aneuëk, nyang na geuteurimong aneuëk yatim. Bah kheueh ideh singoh gata aneuëk na iéleumé, gata jeuet keu ureuëng carông, ureuëng nyang bahagia dunia akhirat." Ijaweueb lé si Rajul, "Mak, bék mak. Rajul bah Rajul jak sikula mantong lagée ngon Rajul." Teuingat geuh lé sidroe mak nyan peumintaan sidroe aneuëk. Ka kheueh geucok keusimpulan, "Gét aneuëk, meunyoe memang meunan gata lakée hai aneuëk meutuwah, singoh insya Allah lôn jak jok sikula gata bak SD aneuëk." Hadirin yang berbahagia yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, singoh uroe mak nyang mulia raya nyoe, neubeudôh neujak mita seudeukah dari keudée keu keudée, dari keudée keu keudée. Kira-kira ka meucukupi untuk bloe bajée peutamong bak sikula? Kira-kira ka meucukupi untuk bloe fasilitas sikula? Cok keusimpulan lé mak nyoe jak jok sikula aneuëk nyoe. Óh watée jak jok sikula beungoh sabe geujak intat. Lheueh geujak intat aneuëk geuh, sigohlom geujak woe aneuëk di beulajar. Woe aneuëk sikula eunteuk barô jak mita seudeukah lom dari keudée keu keudée, dari keudée keu keudée. Begitulah berlarutnya. Di keutika umu si Rajul, umi ureuëng syik nyang berbahagia, saát nyan ka meucapai glah peuet bak sikula. Lheueh geujak intat lé mak keudeh u rumoh sikula, tiba-tiba itanyong lé ngon si Rajul bak si Rajul, "Hai Rajul, nyan soe po mak lé nyan? Buta goe mak nyan. Nyan mak kah, ha?" Ijaweueb lé si Rajul, "Nyoe nyan mak lôn." "Alah sayang teuh keudeh mak kah. Baroe kan geujak keudeh u gampông lôn kan, geujak lakée seudeukah, geujak lakée seudeukah rata keudeh, han ibi, itulak lheueh lam lueng." Teuingat lé Rajul, "Ya Allah, teunyata ya Allah hina lagoe ya Allah meunyoe na mak teuh buta." Di keutika nyan iwoe sikula ikheun bak mak, "Mak, mulai singoh mak lôn bék lé neujak intat sikula mak beuh." Geutanyong lé mak, "Aneuëk, pakon meunan aneuëk?" "Mak, bék mak jak intat cit mak. Rajul bah Rajul jak keudroe mantong. Kareuna iteupeue lé awak nyoe mak Rajul buta, Rajul malée mak." Geujaweueb lé mak sikrek, "Gét aneuëk, uroe nyoe gata ka rayeuk aneuëk, gata ka tateupeue malée." Singoh uroe mantong cit geujak intat. Tapi dari jarak jauh, adak bahasa geutanyoe 500 meter teuk ngon sikula. Lé mak neudong dari jarak jauh, neukalon, neueu dengan perasaan terhadap aneuëk. Ternyata aneuëk lôn ka ijak sikula, umi ureuëng syik nyang berbahagia. Di keutika tamat bak SD mak, saát nyan geupeugah, geupeugét peungumuman lé ibu bak sikula, "Anak-anak, Singoh yue jak wali keunoe beuh jak cok rapor. Meunyoe nyang na mak yue jak mak, nyang hana mak yue jak ayah. Boleh. Soe saja jeuet. Lé si rajul mi gara-gara jih na mak buta malée dikheun-kheun lé ngon, hai peugah beurita yue jak cok rapor nyan. Ka keuh óh dudoe geubeudôh guru geujak keudeh bak rumoh geutanyong, "Hai mak buta, pakon hana neujak keudeh rumoh sikula? Peue hana ipeugah lé rajul uroe nyoe cok rapor?" Sidroe mak nyang sayang geu aneuëk neutôb krat aneuëk geuh, geukheun, "Na, Ibu, na ipeugah meunokon, cuma lôn dalam keuadaan sakét." "Oh, gét meunyoe meunan. Nyoe nyang peureulée kamoe peugah, nyoe pat rapor rajul, alhamdulillah nilainya baik, leubeh gét neusambong lom leubeh tinggi, nyoe kamoe seulaku guru uroe nyoe ka glah dan meulakée izin." Geuseuôt lé mak buta nyan, "Gét Ibu Guru, terima kasih banyak." Beudôh Ibu Guru woe. Lagée nyan lheueh woe Ibu Guru ikheun lom lé rajul, "Mak, lôn singoh kujak SMA, kujak SMP." Geujaweueb lé mak, "Aneuëk, bék jak SMP, aneuëk. Mak hana péng, aneuëk. Bék jak SMP, jak u dayah mantong, aneuëk. Mak ka tuha, teukeudi meuninggai mak na soe meudoa, aneuëk." "Bék, Mak. Lôn teutab lôn jak SMP." "Bék, aneuëk. Lôn teutab lôn jak, Mak." "Bék, aneuëk, meunyoe tajak teutab han lôn jak daftar, aneuëk." "Hai Mak, han neudaftar lé droeneuh, kudaftar keudroe ku." Nyoe mi óh watée ka rayeuk, aneuëk. Ka keuh singoh uroe beudôh rajul jak daftar sikula bak SMP. Lagée nyan lheueh daftar bak SMP ka tamong sikula. Saát nyan ikheun lé rajul bak mak, "Mak, mulai singoh droeneuh bék lé neuintat lôn dan lôn hana kuwoe lé u rumoh nyoe." Pakon? Takot iteupeue lé ngon nyang na bak SMP jih na mak buta. Kebutaan mak nyan menjadi sebuah hal yang memalukan dirinya. Ka keuh lé mak di setiap uroe hanya neudoa-doakan, neudoa-doakan. Singkat mantong taneuk peugah, hai mak ureuëng syik nyang berbahagia, tamat SMA sambong SMA, tamat SMA sambong kuliah u luwa. Pakon? Karena ureuëng carông, ureuëng hebat mendapatkan bantuan sabe-sabe untuk sambong sikula. Ternyata lambat laun hai mak lheueh ideh bak sikula, meurumpok ngon sidroe aneuëk saudagar kaya meukawen. Óh watée meukawen, hiduplah dalam keadaan mewah. Ternyata bak saboh uroe, umi ureuëng syik yang berbahagia yang dirahmati oleh Allah. Lôn pike puteran. Seudeukah céléng 346 ribée. Nyoe dari 6 ribée berarti na 6 ribée, lhée soe tiek. Sigoe teuk, seudeukah céléng 346 ribée. Ka mak? Ka? Buka ho ka terus. Kiban ureuëng deungoe seujarah. Buka. Ka udeb jaya. Bak saboh uroe di teungoh-teungoh udeb jaya nyan hai mak, tiba-tiba lewat ngon nyang saboh SD jameun ngon si rajul. Ikalon si rajul ka na peurumoh, rumoh ka mewah, keuhidupan ka jaya, ka na aneuëk-aneuëk sajan. Iwoe u gampông, ikheun bak mak buta, "Hai mak buta, droeneuh cukup sombong jeuet keu seorang ibu." Geutanyong lé mak buta nyan, "Pakon takheun keu lôn aneuëk sombong?" "Hai kiban han sombong, aneuëk neuh ipat i Jawa, ka na cuco-cuco sare tapi hantom jak saweue." Meusab teuka lam até lé mak buta meunokon. Geutanyong, "Aneuëk lôn si rajul mantong?" "Mantong hai mak buta, meunyoe hana pane lôn peugah, lôn munoe ban lheueh lôn kalon ngon mata lôn, nyan nyoe beutôi-beutôi si rajul." "Aneuëk, tatulông siat tuléh alamat aneuëk, pat teuh alamat jih." Ibeudôh aneuëk muda munoe ituléh alamat ijok, nyoe teuk neuteumayang-teumayang bak RBT watée neujak, insya Allah meurumpok. Umi ureuëng syik yang berbahagia, di malam mak neusujud syukur kepada Allah, neumo neurok ie mata. Pakon? Karena yakin geuh lé sidroe mak nyoe singoh aneuëk lôn meunyoe troh lôn keudeh, pasti ikheun, "Hai mak, keupeue neujak keunoe droeneuh, padahai lôn nyang jatah woe keudeh. Hai mak, óh watée lôn jak lakée woe pasti ikheun, 'Hai mak, bék neuwoe droeneuh,' pasti neutinggai inoe mantong." Nyan nyang geugambarkan lé seorang ibu karena cukup treb ka hana meurumpok. Umi ureuëng syik yang berbahagia, sineungoh uroe jak mita seudeukah lom. Lheueh mita seudeukah dari keudè, dari keudè menuju ke keudè, kira-kira ka seb untuk perjalanan pulang pergi, cok kesimpulan, jaklah jak seutôt aneuëk geuh tercinta. Óh watée lheueh neuék bus adak bahasa geutanyoe, kareuna gobnyan sidroe ureuëng buta saho hana geutuho, geukheun neumé lôn siat bak alamat nyoe. Oh, Umi, meunyoe neumé bak alamat nyoe hanjeuet, kareuna kamoe moto bus hana tamong keudeh u dalam. Nyoe neuék RBT mantong, ôn pat na teumpat ureuëng-ureuëng duek preh RBT. Óh dudoe geubeudôh geujak bak awak RBT. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Peue na pakat, Umi?" "Lôn neuk tanyong siat Teungku pat teuh alamat nyoe." Óh watée ikalon lé awak RBT sidroe ureuëng tuha buta lom. Kondisi tuha buta lom. Pai kalon alamat sitoe ngon awaknyan. "Oh, hana kamoe teupat, Mi." "Beutôi hana tateupat aneuëk?" "Nyo beutôi." "Pakon?" "Kareuna tuha buta lom." Si meunyoe janda keumbang teuh, nampat bang. Bukti, ternyata na sidroe RBT nyang meunoe kon geujak umon. Lagée nyan geu-eu mak buta nyan geutanyong, "Hai Mi, ka neubalek agoe hana deh neuék RBT?" "Reuncana lôn neuék, tapi hana iteupat alamat nyoe." "Alamat teuh?" "Nyoe alamat nyoe aneuëk," geu-eu lé ureuëng RBT. "Oh, lôn teupat. Ék ngon lôn, Umi." Nyan, ternyata di antara RBT nyang hana gét na RBT nyang bék han reumpok woe gara-gara masalah ngon awak RBT nyoe. Na RBT nyang gét. Ka keuh óh dudoe ék lah RBT meunoe kon, lheueh ék RBT ikheun lé RBT nyan, "Mi, nyoe teupat lôn peudong bak nomor alamat nyoe. Nyoe ikeue nyoe nyang keuh nyan rumoh alamat nyang ditunjukkan." "Oh, meunan. Nyo, Mi. Meunyoe meunan lôn lakée idhin, Mi. Hai aneuëk, nyoe pat ongkos untuk RBT." "Hana peue ongkos, Mi. Lôn uroe nyoe cukôp le raseuki nibak lé Allah. Umi keubah aju untuk pakai keu uroe-uroe droeneuh." Nyan, óh watée gét RBT ternyata meungkoh nyang cok. Ya. Umi ureuëng syik yang berbahagia yang dirahmati oleh Allah, treun lah mak buta meunoe kon. Kareuna gobnyan buta geuraba-raba, geuraba-raba, paih meuteumé tembok. Lagée nyan geupeutrok keudeh u sampéng, "Ya Allah, nyoe sang pageue agoe. Hantom teurasa lagée nyoe pageue, biasa i gampông hanjeuet gusuk-gusuk pageue, tapi inoe jeuet. I gampông pandai jeuet gusuk, pageue-pageue meudroe." Ha? Teuingat geuh teungoh-teungoh geujak-jak geuseutôt-seutôt pintoe geureubang, teunyata aneuëk si rajul imé di luwa. Meudeuh teuk ikalon ateueh ureuëng tuha buta meunoe kon ôk meukeureupeue. Iklik teuk aneuëk si rajul ikheun, "Ayah!" "Peue na, aneuëk?" "Ada hantu, Ayah." Pat hantu teuingat dicocok uroe. "Pat teuh?" "Pat, Ayah." Lagée nyan ikalon ateueh sidroe ureuëng tuha nyang buta mak. Langsong baten seorang anak ibeudôh, "Ya Allah, nyan mak lôn lagoe." Icok aneuëk ipeutamong u dalam, lheueh ipeutamong u dalam dibuka pintoe. Ditanyong bak mak, "Mak, kubuet neuh keunoe." "Aneuëk, peue beutôi gata nyan rajul, aneuëk?" "Nyo lôn, tapi kubuet neuh keunoe." "Peue kheueh droeneuh mak haseb neupeumalée lôn jameun ideh i gampông, sehingga neujak keunoe untuk peumalée lôn lom?" Nyan iteubiet su dari sidroe aneuëk. Geujaweueb lé mak buta nyan. Cuman uroe nyoe rasa keurinduan nyang jak troh bak gata, hai aneuëk, sehingga harapan lôn ingin bertemu dengan gata, aneuëk meutuwah. Ikheun lé rajul, "Bék sok-sok romantis keunoe mak, hai kudeungoe. Beudôh jak woe." "Aneuëk, lôn uroe nyoe memang hana lôn jak lakée breueh bak gata, aneuëk." "Beudôh jak woe, mak." Kaseb i gampông mak neupeumalée lôn, bék lé keunoe mak. Ka kheueh deungon ie mata meuléng-léng lé sidroe mak. Neukheun bak aneuëk, "Aneuëk, uroe nyoe gata ka rayeuk, aneuëk. Ka malée, aneuëk, kareuna mak gata uroe nyoe buta, aneuëk. Gét, aneuëk, hana peue-peue." Geuputa keue lé sidroe ureuëng tuha nyan. Nyang mata, ie mata neuh meuléng-léng. Pakon? Weueh até neuh kareuna na aneuëk tapi tak dianggap. Neubeudôh neuwoe u gampông, seakan-akan lam peurjalanan neukheun lé mak. Seunang serta bahgia, hai neuh ban lôn deungoe haba. Gata neuh meurumoh tangga, seunang até di poma. Poma mita alamat, ka ta-use, poma hai ananda, seudeh até poma, sakét di dalam dada. Kareuna malée gata, naseb poma buta, seuhingga jinoe poma han lé taniet na. Tapi até lôn taseunang, oh Tuhan, kareuna lôn neupeurteumukan ngon ananda walaupun dideuet. Nyan tamsil peulukan dari nunda sayang, si bungong até ma. Walau ditampa, nyan tamsil ciuman dari nunda sayang, si bungong até ma. Neubeudôh mak buta meunoken deungon ie mata nyang peunoh peudeuraian. Neuwoe neulangkah antroh u gampông beusujud keupada Allah. Ya Allah, pakon keubutaan lôn meunjadi saboh peunyeubab aneuëk lôn beunci teuhadab lôn, ya Allah. Ya Allah, teurimong geunaséh, ya Allah, ka lheueh neupeurtemukan diri lôn ngon aneuëk lôn, ya Allah. Walaupun cacian makian nyang lôn rumpok hana peue-peue, ya Allah, lôn meurasa syukur, ya Allah. Umi ureuëng syik nyang berbahagia, nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Teunyata lheueh keujadian nyan beurlalu, hana treb teuma. Bak saboh uroe lé mak buta geujak keudeh u pasai, adak bahasa geutanyoe geujak u keudè. Óh watée trok u keudè, teudeungoe dari bincang-bincang nyang bahwa seuluruh alumni mengadakan Isra Mi'raj. Jadi, alumni nyang pernah jak SD bak SD nyan jameun akan diadakan Isra Mi'raj besar-besaran dan seluruh alumni akan pulang untuk menyambut Isra dan Mi'raj. Teuka lam até geuh, "Ya Allah, terima geunaséh, ya Allah, berarti kesempatan lôn untuk bertemu dengan aneuëk lôn ka na lom, ya Allah." Artinya peue? Aneuëk gobnyan juga merupakan alumni SD nyan, pasti aneuëk nyan juga akan iwoe untuk jak sambot Isra wal Mi'raj. Umi ureuëng syik nyang berbahagia, nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Akan tetapi, óh teuka watée malam lheueh neuseumbahyang Isya, tiba-tiba teuka peurasaan laén bak sidroe mak, sehingga roh neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, andai kata pertemuan lôn dengan aneuëk lôn, ya Allah, membuat diri lôn bahagia, pertemukan aku dengannya, ya Allah. Tapi, ya Allah, meunyoe pertemuan lôn ngon aneuëk lôn meutamah sakét até lôn, ya Allah. Ya Allah, jangan Kau izinkan nyawa ini bisa bertemu dengannya." Umi ureuëng syik nyang berbahagia, nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sineungoh uroe seumaken meulaén badan. Walaupun bit meunan na ingin sesuatu nyang neuceuritakan keupada aneuëk, kiban cara neupike keuneuk peugah langsong bak aneuëk, tapi aneuëk hana ibi keuseumpatan untuk mak peugah haba. Geucok keusimpulan, geudeungoe su aneuëk miet meuén-meuén i luwa, geuhôi aneuëk manyak nyan, "Aneuëk, gata jeuet tateumeuleh, aneuëk?" "Jeuet, Mi. Peue nyang harôh kamoe tuléh, Mi?" "Aneuëk, tajak siat keunoe, aneuëk, tatuléh surat." Ipeukra lé aneuëk miet itanyong, "Mi, Abu Syik teuh nyang kirém surat?" "Kon Abu Syik, tapi nyoe peureulée takirém surat." "Oh, gét." Ibeudôh aneuëk nyan ituléh peue nyang geudikte lé sidroe mi nyan. Teunyata umi ureuëng syik nyang berbahagia, lheueh neutuléh surat teuseubut neulipat, lheueh neulipat neupeuduek di bantai ngon gét, keumudian neupeuduek bantai i ateueh. Lheueh neuseumbahyang Isya, tiba-tiba lé sidroe mi nyoe teurasa hana mangat badan, seuakan-akan nyawöng ka di peunghujong. Neuboh meunyeue u adak bahasa geutanyoe neuéh. Óh watée neuéh umi nyang berbahagia, ternyata itu tidurnya yang keuterakhir, tidak ada bangunnya. Arti jih peue? Mak buta meunoe ka neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Padahai sigoe minggu teuk acara besar-besaran menyambut Isra wal Mi'raj, aneuk nyang jiôh akan iwoe sebagai alumni nyang na bak teumpat nyan. Umi yang berbahagia yang dirahmati oleh Allah, ka kheueh kareuna ureuëng inong muta meunokan ka meuninggai, lam gampông hana meusidroe syahara pun nyang tinggai. Lam gampông nyan hana meusidroe ahli waréh pun nyang teutinggal. Na aneuk tapi jiôh. Coklah keusimpulan lé teungku imum nyang na lam gampông. Meunyoe meunan, manyét nyang ka meuninggai nyoe talakukan fardu kifayah, cok neutanom i sampéng rumoh, neukeubumikan i sampéng rumoh. Lheueh neukeubumikan i sampéng rumoh, umi ureuëng syik nyang berbahagia, hana peugét khanduri sampai an sineujôh. Pakon? Karena tidak ada keluarga yang tinggal. Umi ureuëng syik yang berbahagia yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Singkat cerita, saah neujôh ka datang bak sidroe mak nyang buta meunokan, aneuk nyang jiôh pun ka troh iwoe. Lagée nyan iwoe keunoe deungon peunoh rasa keubanggaan. Pakon bangga? Karena harta nyang le ka na sajan, kendaraan nyang mewah ka ia dapati, sehingga merasa bangga yang sangat luar biasa. Ka kheueh umi ureuëng syik lôn nyang berbahagia yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lheueh habéh acara mandum, lé sidroe ngon si rajul ikheun bak rajul, "Rajul, nyoe ka kawoe keunoe u gampông. Peue hana kajak saweue mak lé kah, rajul?" Peue ijaweueb lé rajul nyan? "Na kuwoe hana kuwoe kon urusan kah, dan hana peureulée lé ureuëng inong tuha buta nyan uroe nyoe nyang na tukang peumalée kée sagai." Sidroe aneuk nyan ipeuteubiet su keu sidroe mak. Ijaweueb lé ngon, "Rajul, walau pih meunan nyan teutap mak, tidak ada ganti mak dunia dan akhirat. Walau hana ganti dunia akhirat, lôn teutap han lôn woe, lôn han lôn jak saweue ureuëng inong tuha, ureuëng inong buta nyang peumalée kée nyan." Umi ureuëng syik yang berbahagia. Oh dudoe ikheun lé ngon rajul, "Adak kawoe tidak ada arti lé uroe nyoe, karena mak beuklam seunujoh. Mak kah ka geuwoe bak Allah." Peue nyang iteubiet su daripada sidroe aneuk, dikhém meukhak-khak dalam keuadaan seunang. Dipeuteubiet su lé sidroe rajul. Paih that-that ka maté ureuëng nyang peumalée-malée kée. Dari gampông geupeumalée kée sampai an u kota geujak geupeumalée kée. Uroe nyoe ureuëng nyang ka maté paih that-that. Nyan bahasa nyang keuluar dari sidroe aneuk. Hana geutanyoe piôh ilée bak rumoh mak siat. Ijaweueb lom lé rajul, "Keupeue piôh bak rumoh mak?" "Abang, piôh abang siat. Walau uroe nyoe geutanyoe benci terhadap mak, setidaknya na kheueh bekas gambar sidroe ayah sehingga aneuk geutanyoe beuturi nyang teuh kakek jih, walau hana ituri nyang teuh nek jih." Teuingat lé rajul, "Nyoe cit, meunyoe meunan bah kheueh tawoe." Lagée nyan iwoe u rumoh, hai mak ikalon pintoe ka teupalang. Labah-labah ka iék bak pintoe. Itrom pintoe, teuhah pintoe, lagée nyan teuhah pintoe, ibeudôh banmandum, icok banmandum foto. Foto nyang berdua dengan ureuëng syik ipriek mak. Itinggai foto ayah, foto mak ipriek ibeuh. Itinggai foto ayah ngon foto jih, foto mak ipriek ibeuh. Sidumnan benci dalam hati si rajul nyoe terhadap mak nyan. Umi ureuëng syik yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebencian yang membara, sehingga punya niat yang luar biasa. Iprogram dalam hati jih, seluruh pakaian peninggalan ayah disimpan dengan baik. Tapi seluruh pakaian mak ikeuneuk teut banmandum, ikeuneuk beuh keunangan banmandum. Nyan dumnan teuka rasa benci keu sidroe mak. Umi ureuëng syik yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ka lagée nyan keujadian hai mak, icok banmandum ija itumpok bak teungoh rumoh. Itamong keudeh lam kama, icok ija lamari itumpok bak teungoh rumoh. Itamong keudeh lam kama, icok ija ateueh beuratah itumpok keudeh lam rumoh, bak teungoh rumoh. Nyang tujuan ikeuneuk teut. Tapi di ketika icok saboh bantai mak, lagée nyan ibeuet bantai, ternyata ada sepucuk surat. Nyang surat nyan geupeuduek lé mak meunokon sigohlom neuwoe bak Allah. Peue asoe surat nyan? Lagée nyan ibuka asoe surat, teunyata, "Aneuk, mungken saát gata baca surat nyoe, aneuk lôn ka lôn woe bak Allah. Aneuk, sikureueng buleuen aneuk gata lôn kandong. Meusikrek aneuk hana lôn lakée sapeue aneuk bak gata ateueh jasa lôn nyan aneuk. Sikureueng buleuen aneuk gata lôn mé-mé sajan, uroe nyoe hana lôn lakée bayeue aneuk. Iék nyang gata toh lôn rhah, uroe nyoe hana lôn lakée upah aneuk. Akan teutapi aneuk meutuwah, na saboh hal nyang peureulée lôn peugah bak gata aneuk. Bak saboh uroe aneuk gata tajak u keudée aneuk. Di keutika gata tawoe i keudée dua ngon ayah aneuk, meusigrak bandua, di keutika nyan teujadi keuceulakaan aneuk. Ayah gata meuninggal di teumpat aneuk. Tapi kondisi gata saát nyan buta mata bandua blah. Seuhingga lôn peuubat gata rata sagoe aneuk hana kunjong puléh. Lôn kalon gata nyang mantong ubit, masa depan nyang mantong cerah aneuk. Han mungken lôn biarkan gata dalam keuadaan buta aneuk. Lôn jak bak dokto, lôn kheun bak dokto, tuka mata lôn keu mata aneuk lôn. Maka di keutika nyan aneuk, teubleuet mata gata aneuk, teupet mata mak aneuk. Aneuk, meunan kheueh peujuangan lôn aneuk keu gata. Tapi uroe nyoe aneuk, gata malée kareuna na lôn mak gata nyang buta aneuk. Uroe nyoe gata tahina lôn kareuna lôn buta aneuk. Hana peue-peue aneuk. Gét aneuk. Allah Maha Tahu segalanya aneuk. Lagée nyan lheueh ibaca surat nyan mi meutheb-theb teuôt, meutheb-theb teuôt. Iplueng keudeh u likot rumoh, keudeh bak jeuneurat, bak kubu nyang baleue neuseumiyueb. Dikheun, "Mak, neupeumeu'ah desya lôn, mak, lôn ka meudesya ngon droeneuh, mak. Neupeuamphon desya lôn, mak, lôn ka meudesya ngon droeneuh, mak." Apa arti dan apa daya, Ummi yang berbahagia? Dosa sudah terlanjur terjadi. Penyesalan selalu datang terlambat. Di ketika nyan penyesalan tiada arti. Allah Subhanahu wa Ta'ala mak neupeudeuh maha kekuasaannya. Rajul yang matanya terbuka, Allah di ketika itu memberikan azab kepadanya. Peue azab? Dalam mata yang berseri-seri nyan Allah keluarkan darah. Inan bak binéh jeurat langsong iteubiet darah bak mata. Di ketika itu jua rajul meninggal dalam kondisi yang mengenaskan. Mata yang ancô, babah yang teuhah bée yang cukup khieng. Pakon? Karena durhaka terhadap ureuëng syik. Maka umi yang berbahagia, ayah yang dirahmati oleh Allah. Geutanyoe uroe nyoe mandum na ayah, mandum na mak. Bila ureuëng nyan uroe nyoe mantong udeb, peutimang semaksimal mungkin. Memang tidak ada orang tua yang bisa dibelikan hatinya. Hana, mak. Seumaken tuha mak geutanyoe uroe nyoe, seumaken neupeumalée diri geutanyoe. Seumaken tuha, seumaken geupeusalah diri geutanyoe. Itu memang cobaan ataupun ujian terhadap si anak. Nang keujeuet hana ireuen teuh teujadi. Sidroe mak punya aneuk nyang kaya. Tapi óh watée aneuk kaya ijak bak mak, "Mak, nyoe pat bajée barô lé lôn bloe keu droeneuh, mak, beuh." Geucok geupeutamong u dalam. Tapi keuseuningoh bajée brok, bajée beukah-beukah nyang geupakée. Geupeugah lom bak ureuëng, "Dumna kaya jih ka, tapi meusaboh bajée hai bloe, padahai lheueh tabloe." Pakon meunan sikap orang tua? Karena itu ujian terhadap geutanyoe aneuk. Bila geutanyoe aneuk uroe nyoe mampu tajalani ujian nyan banmandum, insya Allah surga nyang bakal geutanyoe dapati. Uroe nyoe mi, kadang-kadang geutanyoe salah dalam mengartikan sesuatu. Beudôh ureuëng peusapat péng dari dit keu le, óh watée le beudôh jak ék u haji, tujuan mita surga. Salahkah itu? Jawabannya tidak. Uroe nyoe peusapat péng dari dit keu le, óh watée le peugét masjid, tujuannya untuk mencari surga. Salahkah itu? Itu pun tidak salah. Nyang salah peue cit, mak? Tanyoe uroe nyoe takejar surga nyang jauh, Tapi syurga nyang i sampéng rumoh, syurga nyang sabe lam geutiek geutanyoe, syurga nyang sabe lam kama geutanyoe, kita lupakan. Nyoe mak, mulai eunteuk mak, lagée nyan woe takzim kembali kepada orang tua. Neusigamba siat mak, ubé noe neuh ka udeb uroe nyoe, padum thon ka nyang hana pernah neukirém doa khusus kepada gobnyan. Cukup hék geupeulahé geutanyoe, tapi uroe nyoe neusijujur ngon até. Malam nyoe mantong, ka lheueh kah neukirém sigoe doa untuk keberkahan umur gobnyan? Si neugamba sigoe na neumeudoa ka uroe nyoe, lam uroe nyoe, lam minggu nyoe, atau lam buleuen nyoe sekalipun. Ka lheueh kah takirém doa terhadap diri ureuëng syik geutanyoe? Jangankan untuk tajak kalon gobnyan langsung, jangankan untuk tajak sapa gobnyan, jangankan untuk tajak bi makanan nyang geusukai lé gobnyan. Nyoe umi ureuëng syik nyang berbahagia, nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bila memang gohlom, woe eunteuk. Kalon, sayang dia, cintai dia sepenuhnya. Peusatöh gobnyan lagée geupeusatöh geutanyoe di masa ubit geutanyoe. Sidroe ma memang mampu untuk geurawat 10 droe aneuëk sehingga tumbuh dewasa, tapi sidroe 10 droe aneuëk gohlom mampu irawat sidroe ma untuk udeb sejahtera. Tapi geutanyoe uroe nyoe nyang mantong punya ureuëng syik, woe eunteuk. Meuáh desya, lakée keuampunan bak ureuëng syik geutanyoe. Saáh geutanyoe ka tawoe tameuáh desya ngon gobnyan, tacôm bak jaroe. Tacôm bak jaroe, tacôm bak mieng, tacôm bak mieng kiri, tacôm bak mieng kanan, tacôm bak talak. Nyan adalah rasa sayang sidroe aneuëk terhadap ma. Tacôm bak jaroe keupeue? Untuk dimuliakan. Bahkan meunyoe lôn ajarkan sidroe murid, lôn ajarkan bak sidroe aneuëk, sidroe aneuëk saáh dimeuáh desya ngon sidroe ureuëng syik, meusti dicôm bolak-balik. Pakon meunan? Karena bak jaroe ureuëng syik nyoe ada keberkahan yang berbeda. Ibeudôh aneuëk, sidroe aneuëk icôm jaroe mak dibolak-balik. Keupeue bolak-balik com? Phon geukheun com takrim, keumuliaan. Com bak paleuet adalah com untuk tabarruk. Tacok saboh sifeuet nyang na bak sidroe ayah nyang cukup luar biasa. Toh sifeuet nyan, yaitu sifat ketulusan. Umi, ayah ureuëng paleng tulus. Beungoh uroe geujak mita péng, kadang deuk grah idéh lam angén. Tapi lé ayah tidak pernah menuntut, "Nak, hari ini engkau sukses, bayar kembali punya ayah, Nak." Tidak ada. Kemudian com jaroe ngon mak pun bolak-balik. Pakon peureulée tacom jaroe ngon mak bolak-balik? Karena bak jaroe mak nyang pertama com lagée nyoe geukheun com takrim, com keumuliaan. Tacom bak paleuet untuk tabarruk, tacok beureukat. Peue sifeuet nyang na bak sidroe mak? Yaitu sifat keusabaran. Watée tacom bak jaroe mak seuakan takheun, "Ya Allah, neubi lagée jaroe nyoe, ya Allah, teuka saba diri lôn jua beujeuet keu ureuëng." Sidroe mak keusabaran sangat luar biasa. Dari lheueh neupeulahé aneuëk sampai neuwoe bak Allah, tidak ada rasa benci seorang ibu terhadap anak. Walau aneuëk nyan teungoh geupajoh bu itôh iék, walau aneuëk nyan teungoh geupajoh bu itôh ék. Kemudian nyang keulhée, nyang peureulée tacom jaroe bolak-balik adalah gurée geutanyoe. Toh, yaitu ureuëng nyang pernah tatuntut ilmu bak gobnyan. Keupeue peureulée tacom jaroe? Nyang pertama, cium takrim. Nyang keudua, tueng tabarruk. Ya Allah, lagée beureukat, ya Allah, jaroe nyang mulia nyoe sering membuka kitab demi kitab. Ya Allah, jadikan diriku untuk jeuet keu ureuëng nyang sabe buka kitab, buka kitab. Umi ureuëng syik nyang berbahagia, nyan kheueh sikap geutanyoe seorang aneuëk terhadap mak dan ayah geutanyoe. Meunyoe mantong udeb inoe donya, tugaih geutanyoe meuáh desya lakée keuampunan bak ureuëng syik geutanyoe, agar kehidupan geutanyoe bahagia di dunia dan akhirat. Leubeh-leubeh mak, di hadapan mata kita bertemu dengan nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban, di mana malam Allah Subhanahu wa Ta'ala neuampuni setiap dosa setiap hamba-Nya Allah, kecuali salah satunya yang tidak diampuni adalah anak yang durhaka terhadap orang tua. Aneuk nyang durhaka terhadap orang tua, meunyoe hana ilakée meu'ah bak mak, walau isujud uroe malam bak malam nisfu Sya'ban, Allah tidak akan mengampuninya. Tameulakée bak Allah, pertemuan geutanyoe malam nyoe adalah awal pertemuan untuk bersama singoh di akhirat. Jua talakée bak Allah, geutanyoe neubi beureukat umu di dalam Rajab, neubi beureukat umu di dalam Sya'ban, kemudian Allah peusampaikan umu geutanyoe singoh keudeh bak Ramadan. Umi ureuëng syik yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka, nyang peureulée lôn ingin ingatkan nyang keuterakhir, meunyoe mantong udeb mak lam kehidupan geutanyoe uroe nyoe, apapun permasalahannya, tetap takzim, tetap sayang, bagaimanapun kondisinya. Hana mak laén nyang geutanyoe punya uroe nyoe. Bila aneuk uroe nyoe maté sidroe mak, tidak akan ada pengganti yang bisa menggantikan ibunya. Nyoe peureulée neuingat mak. Maka jih, tugaih geutanyoe aneuk takzim. Bék lagée cerita seorang rajul nyang geutanyoe ceritakan bunoe kan, kehidupannya menganas di akhir kehidupan. Mati dalam keadaan durhaka terhadap orang tua dan matinya tidak selamat iman, pakon? Karena durhaka terhadap ureuëng syik geutanyoe. Umi-umi ureuëng syik yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah. Tanpa sadar, mungkin siat teuk jeuem ka poh 12, nyang peureulée geutanyoe ingat, yang pertama sekali, tingkatkan salat, karena salat itu perintah yang sangat istimewa. Yang kedua, salat itu perintah lima waktu, punya pahala 50 waktu. Yang ketiga, salat itu adalah sesuatu yang menghambatkan diri geutanyoe bék sampai roh dalam kesalahan dan keburukan. Yang kedua, jadilah orang yang beruntung di dunia dan akhirat. Yang pertama, orang yang rugi adalah orang yang punya harta tapi tidak mau bersedekah. Yang kedua, punya anak tapi tidak punya dalam pendidikan agama. Yang ketiga, punya kesempatan bertemu dengan Ramadan tapi dosanya kekal. Yang keempat, umi ureuëng syik, punya seorang ibu tapi menjadi anak yang durhaka. Tameulakée bak Allah, peue nyang ka geutanyoe peubuet dari phon sampai an abéh, beu Allah berikan keberkahan. Sigohlom tawoe, tabeu jaroe siat, tameudoa bak Allah. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولأستاذنا يا الله، ولقراباتنا يا الله، ولمن حق علينا يا الله، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمنا يا الله ولا تهنا. Ya Allah, neupeumulia kamoe, ya Allah, jangan Engkau hina. Ya Allah, muliakan ibunda kamoe, ya Allah, jangan Engkau hina. Ya Allah, muliakan ayahanda kamoe, ya Allah, jangan Engkau hina. Ya Allah, muliakan gurée kamoe, ya Allah, jangan Engkau hina. Ya Allah, muliakan ureuëng gampông Meunasah Keutumba kamoe, ya Allah, jangan Engkau hina. Bibarakatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ampuni segala dosa kamoe, ya Allah. Neuampuni segala dosa gurée kamoe, ya Allah. Neuampuni segala dosa ureuëng gampông Meunasah Keutumba kamoe, ya Allah. Ya Allah, neuampuni sidroe ureuëng inong, ya Allah. nyang seunantiasa bak neupeulangé kamoe sakét dalam keuadaan sabé, ya Allah, neuampuni desanya, ya Allah. Nyan keuh nyan bunda kamoe, ya Allah. Ampuni desanya, ya Allah. Bak saboh nyamok geumeulét-lét, bak saboh pijét geumeujaga deumi keuseuhatan kamoe, ya Allah. Sehatkan dirinya, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neupeuamphon sidroe ureuëng agam, ya Allah, nyang sabe neumita nafakah keupada kamoe, ya Allah. Hana teurasa uroe, hana perbedaan malam bak droeneuh nyan bak neumita nafakah keupada diri kamoe, ya Allah. Nyan keuh nyan ayah kamoe, ya Allah. Nyan keuh nyan ayah kamoe, ya Rahman. Nyan keuh nyan ayah kamoe, ya Zal Jalali wal Ikram. Jadikan beliau ahli surga-Mu, ya Allah. Jadikan bunda dan ayah kami ahli surga-Mu, ya Allah. Jadikan guru kami ahli surga-Mu, ya Allah. Jadikan ureuëng gampông meunasah keutumba kamoe ahli surga-Mu, ya Allah. Bibarakati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. ربنا يا ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا رب مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيد محمد وآله وصحبه أجمعين. Allah, rahmat Allah dan sejahtera ateueh Nabi pangulée kita Muhammad dan keluarga, ateueh sahabat semua rata. Allah, bék ditipée lé Iblis donya, neulindong kamoe, ya Rabbana. Amin, amin, Maulana, amin. Ajibna min doana. Allah, sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, kasih sayang, ya Rabbana, kamoe lamiet nyang hina dina, mati dalam iman yang sempurna, di akhirat azabna. Allah, bék ditipée lé Iblis donya, neulindong kamoe, ya Rabbana. Amin, amin, Maulana, amin. Ajibna min doana, Allah. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Uzkurun Nabiyya sallu alaihi wa sallim wa sallim wa barik alaih. Sekian yang dapat ulôn tuan sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Leubeh kureueng pertemuan geutanyoe na 2 jeuem, tameulakée bak Allah Taala, bak Allah berikan keberkahan ateueh buet geutanyoe banmandum. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.